Ithumla zangra, kazingram kashung thang hon, ringkaphā khamathān chi khi hāngra? Jishuli theithang hon, khayuiwuila ithum sāra. 305. Saikorawui Akhava akhamang mayei. Saikorawui Akhava akhamang mayei. Kayākha leishida Kayākha leishida ngarummi. O awui leikashina ithumli hormi. O awui leikashina ithumli hormi. Tangkhamangli mazatluimara. Tangkhamangli mazatluimara. Ithum Jishuli shitsang ningtongda, shitsangrali ana thānkhami vang, ningmang ngacheipai ngacheikhavai malei. Prohowui mingli Hosanna vālu. Saikora akhamang. Saikorawui Akhava akhamang mayei. Awui ningkachāng ot sāsera. Ithumwui khangazan hi ana pangmiya. Ringkaphā khamathān pemihai. Ithum Jishuli shitsang ningtongda, shitsangrali ana thānkhami vang, ningmang ngacheipai ngacheikhavai malei. Prohowui mingli Hosanna vālu. Saikorawui Akhava akhamang mayei. Kayākha kashi matuikhala. Awui kahāng khanganā ithumwui otna. Awui kahāng khanganā ithumwui otna. Awui mingna rimeikapranu. Awui mingna rimeikapranu. Ithum Jishuli shitsang ningtongda, shitsangrali ana thānkhami vang, ningmang ngacheipai ngacheikhavai malei. Prohowui mingli Hosanna vālu. Kathā mahaophokpai rangra. Okay. 237. 237. Hithālakha program akshida highlight sāmihaoke. Ajawui leader hi Philawon Siro, Executive TSL na sāmira. Opening hymn hi KKL number 249. Opening prayer, Chairperson Kuingai Shanao Long. Apamda leiakha mangāvā kharā pammihaolu. Chairperson Kuingai Shanao Long, speech, chief guest, prize distribution, chief guest, speech, outgoing and incoming president, vote of thanks, Margaret Siro, Vice President TSL, flag to hoist, chief guest, closing song, theme song, closing prayer, Ngazek Khangra, Advisor TSL. Sokhamiwui kaho chi nganālu. Kazingraowui laali shimeida. Sokhamiwui kaho chi nganālu. Kazingraowui laali shimeida. Kazingraowui pungkhonli ngasoda. Nimshimri eina holi. Nimshimri eina holi. Ili kharāmi chili. Ili kharāmi chili. Ili kharāmi chili. Ina mahorhaimara. Kharitda ot kaphungbing saikora. Kharitda ot kaphungbing saikora. Huikhami ot hi theishingkhuilu. Huikhami ot hi theishingkhuilu. Nawui ngalemli ana nganingli. Nawui ngalemli ana nganingmi. Ameina sonthuishapa. Ameina sonthuishapa. Ili khararmi chili, ili khararmi chili, ili khararmi chili, ina mahorhaimara. Ili zangkhangai mi saikora. Ili zangkhangaiya mi saikora. Khangapeo katek kakazāla. Khangapeo katek kakazāla. Morei kachungkha kaphunga mila. Morei kachungkha kaphunga mila. Mi kathar ngasāhaora. Mi kathar ngasāhaora. Ili khararmi chili, ili khararmi chili, ili khararmi chili, ina mahorhaimara. Manglāli rākazang nathumbing. Manglāli rākazang nathumbing. Katheibing ali zangda thora. Katheibing ali zangda thora. Ringkaphā kazingramli vāshungthang. Ringkaphā kazingramli vāshungthang. Ameina samngarokra. Ameina samngarokra. Ili khararmi chili, ili khararmi chili, ili khararmi chili, ina mahorhaimara. Iramnaobing hāngda kasāpanu chi. 264. 264. Mai. Sāmei Prohowui kahorli yaothuida. Ishāmei Prohowui kahorli yaothuira. Shitsang chaoda kahāng nganāchinglu, ameili chihānchingda ringkaphā samphangra. Ameili ngasoda. Ameili ngasoda zat kachivali. Khangachee kaho mavailuima. Ameiwui kakaso. Ameiwui kakaso. Ot kachiva. Ningchingra, ngashit kahai tuili nganingchingra. Kachishat akha sāuke, Khamlang CYS wui Platinum Jubilee hi ajakum 2022 li mayonkida leida leiye. Chieina CYS pāshina fundraise kasā sāda calendar print sāhaida lei. Chieina nathumna ngachon kashap ngachonmilu, Asama Church kashok atamli copy haimisāre, sāpaikha avava khuilaga ungmiserlu, ningshilākra. 246, ngathorli lāngda mathāmei. Hei, huikhamei awunga. Ha? Ngathorli lāngda mathāmei tra. Cho. Ngathorli lāngda mathāmei, hei huikhami awunga. Nawui khangam khamathā chi. Nawui khangam khamathā chi. Leishiri khamatei kahor, ngashun chongwui kahorli hormei. Tekhamatei mangā eina tangkhamang mavaimara. Yanglu awungawui ngachonla hon. Ngahon khami kuihon chila. Ngahon khami kuihon chi. Yangkhangai hi kapiklāka khamathā aremana, kha Proholi khangachee shanaoli songayiya. Rāzangkahaiya nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Ngazinwui program hi haophokpaimei khavai, aja program hi ina kasā chitheikei. Leader hi Philawon Siro, Executive TSL, opening hymn li KL number 249 hi verse 1 and chorus hi sāra. Kala haokaphok seihā hi Chairperson Kuingai Shanao Long. Chiwui thili speech leira. Haokaphok seihā sākahaiwui thili presentation atam leira, khare sāda TSL li mira, kakhaneli Khamlang Shanao Long. Chiwui thichangli chief guest, speech hi chief guest wui eina ithumna khanganā samphangra, kala prize distribution chief guest na sāmira, speech hi outgoing and incoming president khaniniwui eina ithumna khanganā samphangra. Kala vote of thanks hi Margaret Siro, Vice President TSL. Chiwui thili ithumna flag dehoist. Achonthang ithumna khangkākahai flag hi ithum khangtāura, chief guest na khangtāmira. Kala khangazang seihā theme song hi sāngarumlaga, khangazang laa hi theme song sāngarumra, kala khangazang seihā hi Ngazek Khangra, Advisor TSL, ana sāmira. Hi aja kasā program na. Chieina arui ithumna program hi haophok haomasa, Khokharum laali 249 hi samphangakha ithum saikorana nganingkālaga masotmingarumsa. Khamakanga shimphung lei, Proho Jishu lāka, ringkaphā kazingram lei, Varewui tui lāka, kachot kachāng rāranu, muiya tangmang lala, ana mahorhaimara, ali shitkasangbing, Proholi sochikatlu, aming reimeiranu. Ithum ngayin khavai shim, makashiman lunghar, ali shitkasangbingli mahorhailākmana. Okathuiwui otnala masāzararmara, apāng eina kanmiya, atungshongwui pangshap, angachāngwui khayuli, nimshim ringasamkhui, Proholi sochikatlu, aming reimeiranu. Ithum ngayin khavai shim, makashiman lunghar. Seihā sāsa. Kathara, tharkhamatheng, kazing eina ngalei kasā Akhava Varivara. Tangkhul Luiyumli leida khaleiya Tangkhul Shanao Longwui program ngazanlāk eina semhai sālala, Program haophok thanghon eina thuida, arui atam hina khanaowa ngarān ngayang sāda leiya. Varivara ningshishi haira. Latluida arui ngayāwui program haokaphok eina thuida, kakup eina tangda nawui atungshongwui lumashan khami leishi khami chi rāshungmiluishitlu. Ithumwui sākida program khalei saikora hi rānga hili nawui mirin zangmiluishitlu da Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Arui ithumna presentation wui atam hi khuikhavai sāsa, khare sāda TSL na khuimiranu, kala kakhaneli Khamlang Shanao Longna khuimiranu, chiwui thizang chili local organizing committee wui convener na atam khuimiranu. Ithumli mayonmiching kajiya Kasā Akhavāwui thānkhami, lumashan khamiwui vang rimeithuida ari masot chigatli, arui rāzanghaida khaleiya Tangkhul Shanao Longwui unit saikora, kala ithumli atam kachida ngayurmichinglaga ithumli saklāk eina thānmishon kajiya, tailāk eina khawui awunga pastor kala khawui khararnaobing saikorali ningkashi khami eina ngasoda, aruila Tangkhul Shanao Longna teolāk kahaiya pāngnānnao angthorwui speaker na kahāng chi khi jikra. Pāngnān machira kahāng dai. Ha. Leishat sin chi, i chi mathālāk eina khi kasāida, oh, ira chithāda hānglākra rāka maraivālui haina. Leishat sin teolāk kahai kathāla aman saklāk kahaiyanei, kala Tangkhul Shanao Longna leishilāk eina khaminei kaji chi kakhuimilu da hāngngaiye. Rimeithuida ithumwui khayāshi kapaiya chief guest, ram hiwui ramwunga amei khararli teomeikha mingaida khaleinei. Amei khararna hi shongkha rāmilu. Chiwui thili, ishi Tangkhul Shanao Longwui ot mangā sākhavā kachida horkahai masālākla ithumli advice sāmichingda khaleiya ishiwui advisor. Ini kini shokhaora china ana corruption sāte. Kapam rik bai. Khamlang Shanao Longna ithumli saklāk eina ngarānmihaira, khui hi teolāka chi sārara, kha kahakabing mangasurmara, ashiwui ot kasā saikora hi, chiwui vang Tangkhul Shanao Longwui shong eina ningkashi chi teomeikha chitheingaida lei. Kuchiwao. Ashiwui Khamlang Shanao Longwui secretary lila. Oh, chairperson shimānhaira kathā. Momento. Oh. Oh, taja. Sai, karo sai. Oh, angthan na chatai. Chieina Khamlang Shanao Longwui secretary. Nawui secretary kali vāhao. Ani khani hi kachon khavāti je chieina kachon paina mikahaina. Chiwui thili, ishiwui, khikha LOC local hiwui, local khini? Local Organizing Committee wui convener, mathān mareolāk kahaiya Mei Mayarmi, chang Mayarmi. Shaoshi ka kajin ba. Chiwui thili, achiwui, khikha program sākhavā hili seihā sākhamibing. Ha? Aramang. Oh. Shangshak Shanao Longwui chairperson, chieina, khikha Ramshophung jira. Ramshophung Shanao Longwui chairperson, Nungshang Khunou chairperson, Riha Shanao Long chairperson, chieina associate wui VP, kharā mamānhao kaphara. Chimningkang, nganingkang sākao. Aton. Khi, khi, jira. Arui ina hāngda kahaibing chi khanganingkāmilu. Chiwui eina Shokvao Shanao Long chairperson, Heinganglok Shanao Long chairperson, chieina Kuingai Shanao Long chairperson, khanganingkāmilu. Chiwui thili, ishiwui speaker hi, awui driver akha khuiphung kajinei. Awui driver chi khipākhala jilaga awui agahara kaji. Tangkhul Shanao Longwui assembly kajida driver sāzachon kajinei. A kala mahailākei, khiwuivang khala jilaga agaharana support kasā chi malāngluimanei. Chikathātha gahara samkaphangbing saikora chi kala mahaiye, da hāngngaiye. Alila ishiwui, leikashi pāngran nao kateonao mingaiwo. Nana rākhuira. Ikhara aming Victor hoiyo. Ma, hili ra kapisangngai leira, kamang shok kajina. Chiwui thili Finance Committee, ishiwui, ajawui, khikha conference rungda khalei hi, ithum Finance Committee makhuishok sāsi cha, khipāna thei, marāshungrarlala, matheimana khamlangna kayākha sakda sālala marāshungrarmara. Chiwuivang eina Finance Committee li, ithum shanao katongawui ningkashi sāda otnao kateoteo mingaiya, chieina Finance Committee wui members bing hi shongkha mikira. Azakla mathālāklāka chieina yangkhui kahaira phāmeira. Achima. Ha? Achim kali ba? Finance Committee wui convener hi ishiwui ara, Assembly Speaker sāki kaji Achimna. Chieina ngasoda, khikha akhala leiya, Levi hoda, chi, Tasomwui eina, New Tasomwui eina Langtangli khongvākahai akhana. Chiwui thili, ningshiya, sound system singkhami, media bing, ithumwui program hi successful sālāk kahai, nathumbinglila ishi shanao katonga kala khangateibing katongalila shimshongwui eina ya nathumwui program chi hāngnāserda leira, chi media vāshina chithāda sākhamina, sound system hiyākha mathāda, kashoi kharak maleilākla hithāda singnākhamiwui vang athumlila ningshishi haiya kaji chi Tangkhul Shanao Longwui, token of love thāda kateokha media persons, phangāna jira. Chu, chi shong pamyo. Nathumna thāda chili kakhuimihaoro jo. Chu. Achāva ishiwui speaker va hi kashikha ithumli pamrum ngasakngai kajina. Chiwui vang eina awui gift chi ara kathara president kala awui team li miranu da kaphaningna kha, kha katot haira Imphal ungshungki jihaokida chieina arui hi mihaoki kaji tai. Hi ishiwui khikha kathara president na handover sākaphā mai chai tai. Kashan nang vai mino. Ningshishi haira ishi speaker li, atam ngarang kazar kayākha leisārara ana hithāda, atam kachida Tangkhul Shanao Longwui assembly kachida fail masālākmana rāchinghai chiwui vang Tangkhul Shanao Long saikorawui eina ningkashi kaji chi nali hāngluishitra, ningshilāk haira. Masākapai leihaoda atam hi rāngapai luihaira. Aja khanaowa ngayā atam hitharan hili Khamlang Shanao Longnala ningkashi khamingai haoda hithāda rānganingluikahaina. Ithumwui ram hiwui, ram hili mayonmida khaleiya, ithumwui khayāshi khangaiya awunga, Mister Mahaiwung Shanglai, ali Khamlang Shanao Longnala gift nao kateonao khamingaida leiya, kha rākhuimilu. Kakhaneli, ithumwui khangayāshi khangayiva, Shanao Long Assembly Speaker, Missus Philachanlila, ithumna ningkashi, Khamlang Shanao Longwui ningkashi teokha mingaida lei, madam nala kha rākhuimilu. Kakathumali ithumwui TSL wui President Madam Veronica lila, langmeida General Secretary, yonhaola i hi. Ningli kaphaning akha, tui khamatui akha. Ishi President lila teonaokha akha mingaiya, laga General Secretary lila da, thāda mathang mathang rāmihaora. General Secretary. Ningshinaira, aming kathar khamiwui vang ringphai. Khanaowali hi thāplungai, atuila kuphao, kaphaningla kuphaoda. Ishi Madam Lungreila kha rāmilu. Oh, oh. Ramnao sāhaida thāda hili mangarānloklala thāda minaosa. Ram hili ithumwui atam kachivali chihānlāk eina leida khaleiya ojā akha hi ngathumfuiya wo. Kha a apam hili maleimana, aruirui a Delhili, Kohimali pamda lei. Ithumwui khayāshi khangaiya Mister Omi Ningshen. A hi Additional Commissioner Income Tax li pamda khaleina, ram hili apong kachungkhali ithumwui vang katom milāk kahaiya mayarnao akhana, ana apam hili maleisālala, aja ithum kateokha, ithumwui Shanao Longwui gift hila mikhangaina, chieina ashi shimkhurna rākhuimilu. Kaphangāli, ithumwui atam kachivali shimānhaipaishina da, manglāli hommida khaleiya Pastor Yaokahoma, alila kateokha mingaida lei, Ojā Reverend Shangkhaning Pastor, anala teolāk kahai hi gift sāsālala sailamlāk eina rākhuimilu, ningshinare. Khanaowali ithumwui program hiwui vang ngathor ngazin khangasā maleila, voshon votāmida, program hi ungshung khangasak, katongana kasāva sāya, kha ningsanglāk eina ithumli yangsang khamiya Kola convener li, a hi Ojā Mayarmina, a hi former Ache Lomphong President la sāsāya, chieina alila ithumwui gift nao hi mingaida lei, anala kha rākhuimilu. Ningshi changkhatta, ithum hi achiva ningkashi tuimang nathumli hāngngaiya. Iwui wukkhanangda khalei hi aja kha khak suikhuiya. Chivang khala jiakha, iva ot masātheithumo. Chieina mili kachihānmang kachi, kaphaningla mili ngahānkhui, laga ot katonga hi kachihānmangli ringhaoda, iwui ningli malung kharingna pemei. Kha ram hili leida khaleiya, saikorana ili leishiya kaji hi, aja hili i theikhuiya. Ili leikashi maningmana. Ram hili khangachānabingli katommiya, katommiya kaji hi ina chili ningshiya. Aja ishina sākāda khalei hall hi, achonthang Sunday li ishi Sunday mamayon jite. Phazā mahungda leilaga hall masina phanhaira jihaidala. Aya, shokhayang chitharanliva, masina atung hili kaworkālaga pamsā chi. Chieina chithāda, oh, shoklu da vao chieina, iram awunga pastor na thānda, khai kasingna kasing, kachichāwui singlaga shoklaga, azingli mari kaikhana makhun, kaikhana atung pamlaga shinamkhui jite. Ya, ningshi changkhatta, kha Varivarana ithumli chān khayang sāsāya, iwui idea li chang. Oh, Varivarana ithumli chān yanghaira, aja hi da. Ringphā kachangkhatta, ram hili leida khaleiya saikorana, ram hiwui vang. Kala ram hili church la, khula, long katongana cooperation hi milaga aja ithum hi ringphālāk eina shim hi, shimnao azing hili ngayinlaga program hi kupkasangna. Ram hili employee sāda khaleiya ojā ngarānala, kala ngalānaobingnala, yaronnaobingnala, individual li kachungkhala sangmiya, khangachonla kachungkha miya, yang pangshap mang maningla, preinaobingna jiakhala, chotlāk eina khangasām maleila ot sāda lei. Athumwui ngayāla mapikhuimana, shimli naongarā phazāda khalei, zāda leika mazāli khalei kajila mayangsangla, athum hi ot sāpamda lei. Ina ram hili ningkashi khami pa hiya, nathum alung hili ina ram hili sokhangai khalei chi. Arui ithumwui program hili rāzangda khaleiya ojā ngarābing ranu, delegate bing ranu, church wui shong, khawui shong, ram hili rāzanglaga kachot kachāng kachungkha phunghaira. Nathumna mahāngkashokna, ina phaningvālaga theiya. Kapi kapamlila nathumwui ningyāng khaung masamphangmana, kashak kazālila ningyāng khaung masamphangmana. Kha saikora hi khang kakhang khangachon, khang khangachonwui vang eina, aja ithum program hi hithāda rākupkasangna. Kha, khamlang hina, nathumwui kaphaning maungshung kharar chila, athum hi pilot da ot kasā maning kho. Kha, thāda akha khani chotlāk eina sālaga vākashoi chiya, inala athumli excuse mihaina. Nathumna mamiranglaga, chieina nathumla chi, chi kachotda leira kaji chi i phaninga. Chieina saikora, Varivarana ithumli ningchāngmeithui kajiya, kachot kachāng khanglaga, ot kasā ungkashung chiwui ringkaphā athei chi ngateiya, chieina saikorali kachot kachāngwui kakhang sokhami chila samphangserranu. Ringphāhaira ithumna, ram hili ithumwui hangmatida kathum kakashungwui annual conference sāra da ngaraira, ngarairalaga aja hina kuphaira. Unit kayākhana ram katātāwui eina ram hiwui vang phaninglaga, hanla phungrāmiya, theishiraila phungrāmiya, ya phaningvālaga, ningshi kachangkhat kho, i Tangkhul ngalei ram hili hiyāyā tālala ngachon khangai kachungkha leisāda program hi mathālāk eina kupkasangne kaji hi nathum saikorali iwui ringkaphā ningkashi hi nathumli hi hāngngaiye. Ithumwui mirin hi ithum samphangluilapai, masamphangluilapai, mahāngrarmane. Katā katāwui eina rālaga South li vāshung. Ara ithumwui mirin shim hanunglaga ithum ringphālāk eina okthuise. Varivarāwui sokhami miphu kachivali vāshungmiranu. Okathuiwui kakhanang kakazā kayākha rālala, Varivarāna ithumli rammung kachida, ramsom kachida kānmida ithum ringphālāk eina okthuivāphuse kaji hi ina hili hānglaga tānghaoke. Hāngkhangai kachungkha leiye, thālala atam hi maleithura, nathum saikoralila shonzā mahaimeiranu. Prize tarākha taida leifai ina theiye. Kha yaofurina. Ara Shanao Long eina mamimare. Kolawui eina mihaora. Ashiwui tarākha taida khalei chi yang. Khayāshi khangayiya, aja Tangkhul Shanao Longwui President, Speaker, kala Advisor sāmida khaleiya Ojā Langmeida hili rāzangda khalei unit kachivawui President, delegates bing, nathum saikorali aja Khamlangwui Kola shong eina teomeida ningkashi tui hānghaida atam hi ngapai khuine. Khamlang hi thāda khayangli azak mamathāsālala wuklungliva zakkashi khipākha maleimane. Kha zakshida zakshihai kha, chiva chi matheimimane shiva. Chieina ila azakva mamathāmada. Thāla wuklungva mathāya kha zakshilāk ko. Chieina thāda sāvāphāla sāvāphā, thāda sāphāya ila. Chieina zatdala sāthei. Chieina aja Khamlangna hithāda Tangkhul Shanao Longwui conference rungki kaji hili Khamlang vāshila sāzangda ngazeklaga Tangkhul katongawui ngalānaola, preinaola rāzangki kajina Khamlangwuilila khamathā thā kapangkhuilaga committee sangse da kapanglaga ina first tākahaidala. Chieina ina first tāhaida ina Kolawui convener ungsākahai. Preinao akhali. Ana co-convener ungtālui je. Ala chithei je mathāya. Chieina ningshilāk haira, khamanula manuse, ajava khamanu samphanga, athang ishiwui President pavana hāngkahai thāda, achonthang Sunday thangva ishiva sā hi katonga phanthuihaida, BJP onkashi, Vareshi onkashi da yang, sāzangkahaina, pastor la chili a, ngateihameina shora sālui jina. Thālala ala Pastor Reverend akha sākazanghaida ava mamayāla seihā sāhaowa. Chiwui vang eina hi ungkashungna. Chili ishi katonga machuklaga hi atungli kakābing hi phanthuikida sāi chieina. Tāngasaklui, kālui, tāngasakluida sālaga kaikhava hithāda matuishokhaina. Hiwuili pangmeida rāakha, ishi hi masāluiase, media va holaga, hili chaplaga chitheise kaji hili ngazekhaina ishiva. Chieina chi khangazek eina kazingla hamhaoda. Ishiwui kachap khon shai jila. Chieina ningshilāka, Khamlang hi, hithāda hāngngaiya, aja ina hili khanganing hi iwui vang ringphānāya. Ina Tangkhul Shanao Longwui conference li 2008 li Shanao Longwui conference li exhortation akha sāda ila vāzanga. Aja nashiwui theme hi ina exhortation hili teomeida ila matuiya. Aja hila hithāda iramli katā hili Kolawui convener akha sangda hithāda rāsangkaphangwui vangva Varewui sokhamina kaji shānkhuiya. Aja Khamlang hi teolāk kahai khuna, khikha masākathei, zahān tuihān, aza khamathā akhala makhalei, ngalānaola, yorarnaola, thuipop, thuipop, titena mangda shiva. Chieina sheba nungpala maungshung chungleira kho, kaji hi hāngkhangaina. Chi mahāngvāranglakha, Tangkhul Shanao Longwui rāzangda khaleibing hili, Kola shongwui eina request la kasāngailui jidala. Nashiwui theme wui athishurda ili hi matuilu da akha hānga. Chiva, iramwui awunga hi, yorarnaona. Chieina hiwui meeting wui thili, awungva kapangpharai. Nashi Esther wui khararchan hi hili hāngngaimo. Ngarai kachā iramwui awungali pop matai jidala. Chieina awungva kapangra, ina hi mahāngke kaji chieina hānglu, chieina. I theiakha theira, hāngra da kha. I theiakha theira, ila hāngra da. Hi, nathumli matailāna hi kahāngna. Mamalailu, awungva kapangphara kho. Chieina, ngasan sāla sā, akachang changla da, iram hi, shimla, shimlakla teihao, kashāng kharela maleithu, zahān tuihān alak matāthukida, nathum rākazang hili, kachot kachāng kachungkha samphangda leira. Shimchumla khamathāla masamphangmara, iram shim hi khamathāla maleimana, thāda mi kachungkha rāzang kapai shimla maleimana, chieina nathum kapi kapam kala ithumna camp sākhami hilila maung katā, maung kashung kachungkha leira, hithālala nathumna aja khānglaga, kapi kapam complain maleilākla ili akui kasā marāshung ngasakla nathumna hithāda program hi kupsangkhami hiwui vang ningshihaira kaji hi hāngkhangaina. Kala kashak kazāwui maramlila maung kashung maung kapai kachungkha leisāra, chithālala pheomida, aja hiwui eina kashok hili Khamlang khu hi ringphālāka, kala hithāda aram hi zahān tuihānla mathālāka kaji hi kha vāhāngmilu. Iram khu makānlaga kashok tharan Khamlangwui makā kashung, mavā kashung, mavā kapai kachungkha leisālala nathumna pheomida, naramli khu khangateiteili vākashung tharanla mathāya, ringphāya kaji hi unghāngmilu kaji hi ishi Khamlang khu katongawui masāda ina pokhangaina. Ningshi kachangkhatta ringphālāka Khamlangwui vangva. Nathumli kapen masāmira sālala, nathumwui san, thāda sanvai chonvai kala tuimatui hi eina Khamlangva shukakhui kachungkha leiya, theikakhui kachungkha leiya. Ithumna nathumli sāmishapra kajiwui vang eina, aja nathumwui Shanao Long Conference hi kharum maningmana, kha ithum hi hikathā program hi runlaga nathumwui eina shokhuika da ithum hi hosāsāna. Ithumwui makā kashung, mavā kashung chi saikora hi pheomi chumihailakha aja ngazin seihā kasāli katonga malailaga mathāya kaji hi unghāngmilu. Nathumwui shokhui kapaili ithum shokhuilaga mathāmeida sāvāluishit khavai kaji hi ithumwui seihāna. Ningshilāk haira, yarui saikorana chingri Varena nganākhami vang Varena somiranu. Arui ithumna speech hi chief guest wui eina khanganā samphangra. Chief guest wui speech hi marāranglaga rimeithuida prize mihaomsei. Ishiwui competition kachungkha khalei chi. Kha hili akha pongaiya chiva handicraft hi ishi ngalāng zarnaida mamanāra thura. Chiwuivang eina aja handicraft hi khamathā thāmang e otla. Kha first prize, second prize, thāda first prize khipāna samphanglei kajipa chiva, thāda leikahaina chiwui vang eina, ichinna meeting hi kuplaga office li mathālāk eina ungmanālaga mirāsāra, aja hili ithum result pa chi declare masāmirarthura, chiwui vang pheomilu chi rilāk eina hāngngaiya. Arui ithumna choreography eina haolawui prize hi mikhavai sāusa. First prize hi khipāna khuimarao khala yang, choreography wui. Mathāsāra choreography nathumna ningsanglāk eina chithāda tamlaga, atam khuishoklaga, thāda shanao long ithumwui kashap chi hilāka da chitheilākra da nathumna hili rāzanglaga katonga perform sāmikahai. Kakhuimangna maningmana, makhuisai chilala ithumna yarui mangāli shoklaga, shanao longwui ithumna unit akhana, mipha akhana da present sāmikahai china chongmeiya. Prize hi ishiwui chief guest na pāngchinmiranu, ina serial number chi hāngga. First prize, choreography wui first prize hi serial number, malung tuk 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 chida leira. Serial number 42. Ashina shokkhuimiranu, khipāshi khala yang serial number 42 hi. Phalee Shanao Long ne. Phalee Shanao Long. Ashiwui chairperson na shoklaga prize hi rākhuimihaoranu. Kala Second prize na serial number 3. Khipāshi unit khala matheimana. Imphal Shanao Long. Chieina third prize na, third prize la shokmi mahaolo, serial number 17 hina third prize khuida lei. Shingkap Shanao Long third. Arui haolawui. Sakchangda pung akha eina kasā haola hi. Corona la yamser kahaina yo chiwuili. Ishi avangarābing hi kashap kashapda leiya. Sāra jikahai jida sālāk kahaina. Chieina haola hi first prize hi serial number 55, khipāshi unit khala. 55 na first prize. First khuida leiya, serial number 55. Chingjaroi Ngachaphung Shanao Long. Chingjaroi Ngachaphung Shanao Long. Shokkhuimihaoranu. Second prize na serial number 45. Ashina second. Shangshak Phunghon Shanao Long second prize. Third na serial number 25. Lungphu Shanao Long third. Third, serial number 25. Atam mazangkhavai sāsa. Lungphu Shanao Long. Atam hi maleilākthu kida ajava program haokaphokla khipālikhala address la masāmana, khangachang lawui eina haophok chikha da phaningsā jina. Aruiva ithum speech hi chief guest wui eina khanganā samphangra. Rimeithuida kasā kaphā, aja meeting haokaphok eina aja khanaowa, zimiksho eina rāshungda thanrākhami vang, thanrākhami Vareli ningshiya. Kakhaneli, aja Tangkhul Shanao Longwui President kala awui delegates bing, kala advisor, kala aja hili Khukhuwui eina President na thānda members, executive bing rāda khaleibingli khayākashi ningkashi midalei. Thangva zangkhaliva kha chungda matuingai jine. Kha atamna maleithukida kha suimeida matuiphai sāhaora. Arui, aja hili rāzangkahai ava ngarābingli thāda tuikhur tarākhala hāngngai jine. Kha thāda atamna maleithukida akha khanimang hāngsanglaga thākhavai sāhaoke. Ava hi, ava ngarāna society li main role khuisāhaokida, shimkhurli avana mamathāthuakha society lila mamathāmane, chieina ava ngarābingnala khamathā chi naongarāli tamchitheilaga, Tangkhul ngalei hi chingri eina okthuivā, society kachiva okthuivā shakhavai, okthuivā khavaila sāsei da hāngngaiye. Laga aja ran hili khangachang atam TSL committee binglila, thāda i kathā khangachānlila, national sālala, ramwui da awunga akhane da, thāda valedictory, chief guest li sangkhami vangla ningkashi midalei. Kala hi program kaji, program li saruk khuimikahai kajivalila ningshiye. Thāda ramwui thāda kasāda katongkhali, rā saruk khuimikahai katongkhali ningkashi midalei, khayākashila. Kala aja hithā khangachang atam haokaphokwui eina thuida arui khangachang atam rāshungda thānrākhami vangla ningshiye. Laga aja 43 kakashunga Annual Assembly, Tangkhul Shanao Annual Assembly kala General Assembly li rāzangkahai mipha kachivali aremma eina mahānunghailala, mahānunghaila sokhami tarākha khuiphungda ramli kaung sāran, ungsālu da hi hāngngaiye. Kala aja Aja kathar kapangkā kahai President na thānda athum executive bingla ot mangāli, ot mangā sāvāki chilila Varena ngasomida mangā khuitheilāk eina mangā khuida Shanao Long maringmeida ot sāvā, sākhavā lang sāranu chi hila hāngsāngaiye. Varena somida TS mangā muivāranu, kala ot mangā kakhuilila Varena somida ot chi success kasā kala Tangkhul Shanao Long hina main role society li khuiki kaji sāda malingmeida ot sāvāshapranu, ot sākhavā lang sāranu da hāngsāngaiye. Kala Khamlang khuiwui mathun, Khamlang khuiwui mathun eina saikorali ningshi tarākha phongshokda lei. Akhama ram, kachichā ram kaunglila, shongfalila, khikha kula kashimleila ram chi chingri eina ungshung sāranu da hi hānglaga ngachang haoga ningshinai. Outgoing and incoming wui President speech hi marāranglaga ishiwui advisor Ngazek Khangrali atam kasā khamida lei. Ajawui ishi phungrā kahaiya President na thānda katongali certificate hi ngarānkhavai sāsa. Rimeithuida ishiwui Veronica Zingkhai, ishiwui President na awui service certificate hi kharā khuimiranu. Frame mazanmila khami hila kakshung akhana chang. Chieina Margaret, L Margaret, Vice President, 2019 to 2022. Rungrera Chacho, 2019 to 2022. 22. Chieina Abigail Soro, Joint Secretary. Chieina Yangmila Kashung, Treasurer. Maleimala? Okay. Ngarānnaosa. Mrs Sarah Kapai, Accountant. Oh. Achim Pharung, Executive. And Esther Varu, Sangshak Pon, sorry, ina khumang ture. Executive. Chieina Khanrinla Zimi, Shingza, Executive. A.T. Levy, Langtang, Executive. Levy, maleimana? Okay. Chieina Leyangam Raising, Peh Village, Executive. Chieina Ningnim Chithung, Punge Village, Executive. Philangam Pherim, Riha Village, Executive. Philawon Siro, Chongtan Village. Sanyaopi Muivah, Somdal Village. Themrela Keishing, Koirou Village, Executive. Okay. Tonmila Phungjam, Ungmai, Langtang Village. Tonmila, maleimana? Okay. Mayonmi Pharung, Yangmila Kashung, maleimana? Hi office li ungrānnaosa? Yangmi. Maleithu. Okay. Ningshinai. A khamlai khai. Shanao Longpa shina khamlai tammihaida malai khaina. China naongarā ithumli thāda matammikhavai la hāngngai lāruina. Thāda ningkashi khami eina ngasoda da President li love letter na khamingaila. Ayi kasārnaoli miying chi. Yo, mamilu da mahāngrāna re. Awungawui hi maram theire, chieina athing nana phap tāmihaolu, Veroli misālala. Ishi President katharli ngarā hāngsangmi khavai pheisā khamine. Arui ithumna outgoing and incoming president wui speech hi nganā khavai sāhaosei. Laga chiwui thichang chili, ishiwui General Secretary Ajon Lungreilali atam mira, i manganingluike, chiwui mathangli vote of thanks hi Margaret Siro, Vice President TSL. Hithāda mathang mathang atam rākhuimihaoranu. Address katonga masāluike, kha ringphālāke hikathā atam samkaphang hi. Mataimeithuida ishi Tangkhul Shanao Longwui member saikora, unit chairpersons kala phungvabing ngang maningla katongali iwui ningkashi phongshokda leiye. Atam kashika sāsālala, nathumna ili cooperation milaga, ili ningkharum akha haimilaga, aja rāshung khangasakwui vang ningshishi, ningshishi haiko kaji chi, ishi Shanao Long members hili marākazanga katongalila chiphunda leiye, ningshilāk haire kaji chi hāngngaiye. Ishiwui, iwui team wui office bearers kala executive bingli ningshi mataiye, iwui khavāt kayākha leisālala, iva malung maningmanawa, iva thāda phongshar eina thāda matui kashoka mi akhala sāye, iwui executive bing, office bearers bing, ili pamlumda khaleibing matailāk eina, iwui tuila kachungkha poshaiye. Strict la kha sāhao, Tangkhul Shanao Longwui office chi khayākada, mathāda haingaihaoda, mavāshunglarsālala chiwui ning chi leihaokida, athumli i tui kachungkhala hāngngai, kaharla kahar. Thāda tui makachāla kachungkha leiye, athum chotlāke, ili ngayur kazat chi. Chithāsai chilala, ithumwui ot mangā chiliva tacham taram eina sāvārumlāke, chiwui vang eina iwui office bearers bing kala executive bing khayon kharang leisālala, aja ngayā hi eina nathumnala kapheomilu kala ot mangā sāvāki kaji, ichichāwui zatvāki kaji chi mashunglāk eina zatkhavai kaji chila sāngasakngaiye, mamashungmanei kaji maningmako, mathāmeida ichichāwui otpam ngatei ngateida zatkhavā atam chitharan chili Varena ngasomida, nathum saikorawui ot mangā chili mahaimeiranu kaji hi iwui regrets kachungkha khalei eina ngasoda chila hāngngaiye. Kha hiwui awunga khayāshipailāk kahaiya naoshinaonei kajinei, kha awunga chi awungalāko. Chiwui vang eina iwui khayākashi katonga milākda leiko kaji chi, chila hāngngaiye. Aja atam hili nawui ngaleili, nawui ramli rākapam, kala ot mangā saikora chili, otsak saikora chili, nawui prajabing ringphālāk eina mathān thuthup eina ithumli sheba sākhami saikora hi, chi nawui khayālāke, kala chithālākranu, zatvāki kajiya mirinlila chithāranu, khokkayāng kasā chingranu kaji chi hāngngaiye. Ithumli atam kachida seihā sāmishonda, kala kha hiwui vang seihā sākhami katang mangvāda sāmida khaleiya ithumwui pastor ningshishi haiye. Ithum hi pastor quarter li zange. Apreivala zang, chili khangatei ngalānaola zang, athum katongawui hospitality chi mamalailākmara, ningshichingra kaji hila hāngngaiya. Khamlangwui host Shanao Long kala Khamlang khu hiwui vang arui ot panglāk eina sāmida khalei LOC wui hika convener Ojā Mayarmi, ningshishi haiko, nawui, nana thānlaga ot kasā chi mashoilākra, nawui ramwui mibing ringphāda leira, ningshihaira kaji hi iwui shong eina kahāngnei. Arui hili, hithādala hāngngaiya, hili mazangmanei, kha thāsai jirala. Ojā Somi Kasomoshi, kala Kuira K Ungchan, ani khanilila ningkashi chiphunngai, khiwui vang khala ishi Shanao Long unit kachivana choreography sāda khalei chi, Ojā Somina kapi kala tune khi kaji Kuira K Ungchanna sākashoknei. Ani khanina Tangkhul Shanao Longna choreography wui vang shichin khavai kasā chili ringphālāk eina mayākhami. Kala Ojā Somina matailāk eina ana ithumli hithāda sākaphāra kaji khavāt katonga chilila ana yangmiya. Iwui shong eina aja khanaowa sāda ningkashi kaji chi ali mingailāk haoda yarui saikorawui mangāli khaminei. Tangkhul Shanao Longwui member saikora thānna kahai atam hitharanlila, nathumna theida leiya, iwui khavātla kachungkha leiya. Kha chithāsai jirala, nathumna ithumli, ili katom khami chieina ngasoda, ina sāyon kahai, vāyon kahai leisālala, kapheomilu kaji chi pongaiya, nathumwui, nathumna ningkachāng sāngasak khangai kachungkha maungkashungla leilākda leiya. Kha thālala kapheomilu kaji chi hāngngaiya. I ara, ili success, khikha iwui mahut chinki kajila rāpapamrei. Kha arui ina ningshina hairei da makahāng masākapai, matailāk kahaiya leiya, chi khipākhala jilaga ishi Tangkhul Shanao Longwui advisor. Atam kachida ithumwui khavāt leisālala, ithumli advice sāmishonnei kachangkhatwui advisor chi, chili hoiya da khuiya. Chiwui vang ishi advisor, ningshishi, ningshishi haira ko, iwui atam hili iwui khavāt leisālala, nana ili mathālāk eina katom mida advice khami saikorawui vang ningshina hairei kaji chi hāngngaiya. Ara, iwui mahut chinki kaji athing, nali Varena lumashanmi leishimichingranu, kala Varena thānmida nawui ot mangā khavā kasā saikora chili ungkashung ngasāranu. Hāngngaiya, Vareli pāng ngasinkhuida ot sālākra kajiwui shitkasang lei. 2019 li mi kachungkhava matheimada leira, kha i hili marāzanglui khavai kaji chi, iwui zingkum atam katongali phaninglaga, ya, china i shaphaira cho chi. Kha thāsai chilila, ya, akhashimang zangluishitrosei da hohao. Chiwui vang eina i makhalan theimada, matailāk eina iwui naomayara kharara, iwui naongarā katonga shaphaira, masāluilu kaji kahainei. Phaningvāyanglu, 1988 wui eina 1998 eina tangda Shanao Longli zatda khalei. Kala 1990 to 1997 ceasefire marāranglakha-wui kachot kachāng chi hāngkhavai maleimanei. Chithāhaokida iwui kachot chila inaongarāna theiya kala athumla phungrum papamei. Mawon sāthui kahaiya i gahara chi, ili shurzatchinga, ili advice sāchinga. Ina chotna khanangna kahai ot sākhangai chili atam akhali kaphaning mungkashung masākapai chitharan chili i shimli hanung. Shimli hanunglaga rimeithuida ali ungvamkhuilaga i ungchappai. Chitharan chi ana khi hāngkhala jilaga Vareli, khanukli mahailāklu, mangāli hailu. Aja nana masākharar chi, chiwui vang na khisāda ning sāzarlaga chap kaji khala chi challenge akhana nali kaji chi ili hāngmiching kajina. Da chiwui atam chiliva chotlāk sārara, thāda ning chi khanganung akha samphang kaji, iwui gahara chi leihaida. Ina kachot kachāng khi kasāla, ina ungchaprara awui khikha yartuili ungchap kakhui ngasāhaoda. Ajawui atam hiliva i gahara hi maleithu, 2010 li thikahaina. Da a maleithuda ina kayākha wukhanangda chaprara i khikha ngavamkhui khavai kala yartuili iwui kui chi hailaga chapkhui khavai maleisāmana. Miss sālāka, chithāya, mirin chi, kha chithāsai jilala, chiran kaphungna ngasak kahai chi, ningkashi hāngkhavai maleimana. Aja rākaphung atam chili, i wukhananglāk eina meeting la kazangla maphākhuila i zatai. Kha, naomeithui kaja, ina chithāda da mayākahai, inaomayarana, ya, ishāva, nali Varena nawui sheba akhashida ningchānghaowaida, jihaora cho, da ana ili hānga. I kashuiya, khiwuivang khala jilaga a iwui shimli ili pamlumhaokida. Masāluilu, masāluilu da kahāng chi iwui shimli mi kharā chi khi hāngpaishi khala kachungkha rāya. Ya, mamayāluilu, na chotnaira, na chotnaira kaji chi hāngshon kajina. Naomeithuida mavāranglakha akhama kathā zatra kaji ngayā shong chi, cho, kathā kaji khala matheithura. Iwui tui hi, ili rākahāngbingna iwui tui hi phap matārarthu kaji ka. Chiwui vang eina hithāda sāshon kaji ka, ili khi sāra kaji khala matheithura ko. Chieina, inaomayara eina, iwui arihāva inaomayarawui preivali ina hokhuiya. Cho, arui ara Vareli seihā sāhaosei, laga ngathor shong, nanili kasat khami chili rāhānglu da ithum chithāda khi kasāya. Chiwui atam chili ngathor thakva chi problem rāhaida chili masamphangthu. Kha phasāna nai atam chili samphanglaga inaomayarana chithāda ili, Varena naliwui sheba akhashida ningchāng kajira, jihaora cho, jihaowa. Chitharan chili, i kashuinai kha thāsārara kathāhaosi jihaida cho, thākha ishi kathum seihā sāhaosei da ithum seihā sākhui. Chiwui thili ina, iwui pastor li shokra ko, seihā shok sākhuira ko da pastor li seihā sākhuiya. Ili ningkharum chili kateokha rāya, kha thāsai jilala, thāda mashitsang katheiwui vangna da khuiya. Chang, ningkharak chiva hāngkhavai maleimana. Chiwui thili, ili, kumramli kapangkā thangwan chi. Chi thangwan chi iwui room li unglaga ina seihā masātheirara iya shitsanglāk kahaiya mira maningmana, mashitsang matheimana iva. Vareli ina poya, Vare, ara nana ili mayāda chipamhaira ko, Tangkhul Shanao Longwui office hili, otpam hili, ara na iwui pāng tharphalungra ko, iwui pāng chi herdai thangwan i Varelila malung khavāt chini ka khi hāngni khala mathei, iwui pāng chi ili thāda nawui pāng china tharkhami chi hithāda ngarāda ngasakhaiakha, iva maringphāmara ko, Vare chieina ili pāng tharzatmichinglu, mahorhaimilākalu da ina seihā sāya. Chi iwui kaphaningli ungshunglāka, Varena ili mahorhailākmana, kakhanang kachot sikafa, maikashi kayākha samphangrara, Varena ili ningrumkhavai apong kachungkha khuirāmiya. Chiwui vang ini Vareli matailāk eina ningshishi, ningshishihaiya. Ramnaobing, i hithāda hāngngaiya. Ithum katonga ithumwui khavāt hāngkhavai maleila leiserngaroka. Kha Vareli ithumna pāng sinkhui kahai chitharanva, ringkaphā ningkhalum chingri kahai samphanga kaji chi hāngngaiya. Chiwui vang eina aja athing na kala nawui team bing chi Vareli pāng sinkhuilāklu, laga Shanao Long hiva makailāk ngasaklākalu, Shanao Long khon kazār kaho malei ngasaklākalu kaji chi hāngngaiya. House saikorali, ishi Tangkhul Shanao Long miphu saikorali i pongaiya. Aja Athing kala awui team bingna phungvāuki kaji atamli, nathumwui cooperation ili mikahai chili henmeikharda mishap khavai kasālākra. Tangkhul Shanao Long chingri vāri eina khayākalāk eina pamkhava Tangkhul kaho ram hi khokkha sāda pamhaira jiakha mayāra ko, Varenala chiwui vang ithumli somira, chiwui vang eina kakai kakā kaho chi masālāk khavai, ngacham tham eina okthui khavai sālāksa kaji hi ishi Shanao Long member saikorali i chi pongaiya, khayon khamāng kachungkha leisāra. Phungkhavā atam hili, ina henmeida leira khayon chi, chang ina henmeira, sāvākhangai, kala nathumna sāvākhangai chi masākharar chi i henmeikhalei. Kha athingla mikumo akha sāda chikathāthāla leisāra. Khamathā eina hāngchithei khavai chi sāsa. Aja zimiksho ishiwui assembly hiwui vang i ningchotlāk eina, thāda yongshang yongkatāwui kachot chiliva, ishiwui assembly hi kathāra khala chang kajiwui khangachee wukkakhanang china iwui phasāli chotmeikharda samphanghaowa. Kha Varewui lukhamashan, ithum saikorawui seihā kasā chi Varena khuisangmida, ithum khipākhali suikashi masāra tacham taram eina kupkahai hi theilaga, Varivarali ningshi kachangkhatta ithum saikora Varivarali ningshilāksa kala khokkha sāda zatvāmilāklu kaji hi hānglaga hi eina tanghaoga, ningshilāk haira. Mikumo mirin singkhamiya, raikhamataiya Vare chili ningshishiya, hikathā phākhamataiya atam khuirākhamiwui vang. Kala Tangkhul Shanao Long phāshok khamiya, leikashiya thuikahaiya Ojā Kongsui kala Ojā Vakham, ani khanilila iwui khayākashi midalei. Kala thuikahaiya Shanao Longwui kathānabinglila iwui khayākashi midalei. Achon Veronica, leishilāka, nana strategic sālāk kahai atamli Shanao Longli kachungkha chi thānrāmi. Aja ana ungpam ungkhuiluishit kaji hi iwui kaphaningva Varewui khangarān akha leilākra kaji hi i ali kapangkakā kala kapangkānanai chili phaninga. Achon, naliva Varena strategic kasā atamli kapangkā ko chieina makhalanlailu kaji chi i phaninga. Kachang hānghāngda ithum shipaili kachungkha ngasungrāhaira, awui thāda i masārarmara. Kha na kala nashi team na sāchithei kahai kala thuikahaiya ithumwui kathānabingna sāchithei kahaiwui pheichon yunra kaji hi i kala iwui team wui commitment na. Ina hi eina ngasoda, arui yaruina shitsanglāk eina kapangkahaiya ishi team saikorali stage li kāngasakngai. Akhashi ishi team bingna stage li kakāmilu jo, ningshilākra atam makhuimila. Thāda athumna atam khuimanmanda leilaga, ina Tangkhul Shanao Longli iwui khayākashi kala ningkashi kachungkha phongshokngai. Atam kasāngkhawui ithumna kachot kachāng phungrākahai, shanaobingwui challenge, ichichāwui challenge leisālala, ithumwui issue kharā atam tharan, ithum chongshoklaga, frontline li zatlaga, na iwui phasā, na iwui manglā hamlaga, situation kachungkhali ithumna kankhui kahai khalei saikora hiwui vang kachangkhat i admire sāya. Nathumwui thāda masārarmana kha thālala i appreciation phongkashok eina ngasoda i chi sālākra kaji chi, nathum saikoralila thāda latluida i hāngngaiya. Ithum saikora hi Vareli seihā kasā eina ngasoda Tangkhul hili Varewui wungram sākhavai ithum saikora seihā sāmamanda ithum semkārumsa kaji hi iva nathumli pongaiya. Ithum ngalei hi Varena kapangkakhuiya ngaleilāka, maram kachungkha lei, i aja mahāngka kha thālala apong kachungkha eina Varena somihaiya. Chieina ithum ngalei hi Khristawui sāhaoda awui ningkachāng shokkhavai ithum saikora Vareli seihā sālaga, Varena mayāmiakha ithumna masākashap khikha maleimana kaji ningli haititlaga ithum zatvārumsa kaji hi hāngngaiya. Hina ngasoda Achon Wonthing kala ali support sākahaiya leishi ngasotnaobing saikora, kala Achon Wonthingli matailāk eina hāngngai, nawui experience, nawui thangkhamei kala nawui advice atam kachi ithum ningchāngchingra, ithum pāng singkhuilaga ithum ot sakvārumsa. Kala chieina ngasoda ili support sākahaiya leikashiya ngasotnao, ava avā, achon ngarā nathum saikoralila ningshishihaira kajipa chi hāngngai. Khamlang khu hi iwui vangva kathar maningmana. Ishi awunga, ishi chief guest awunga ungmahai ashāvā Wungnaoshang hi ithum effort li zangda leilakha ot sāsai. Da zingkum tharāwui lungli Khamlangna progress kasā kahi hi iwui vangva development worker akha sāda khu akhana reikasang kajili ithumwui rewarding sālāk kahai, ithum kapen ringkaphā chili langmeida maleimana. Effort li ithumna ot sāda leilakha khu kachungkha hi gari mavāzang kapaina chungmei. Chili zingkum khani kathumwui chili thāda khuna gari shongfa semkhuilaga vā, reikasang khuikharā, latrine semkahai, tara mangkhavai samphangkahai kaji hi iwui vangva thāda ringphālāka. Khamlang hila atam akhali hiwui atungwui ngahong hi, ngahong utzeraoda tara tanglāk eina leisai. Achon Rose wui Hills Academy hila chiwui atam chili upai maleimada naoshinaobing shuti sākahai, tara maleimada hi katonga i phaningunga. Khamlang hi azingwui eina hongshok thartharsai. Kha aja rākhayang hiliva thāda model village, thāda cleanest village Ukhrul district li hi rātheilaga ningshishihaiya, nathumli masotmingailāka. Nathumwui kaphā hi ithum katonganala unghāngmilākra. Nathumwui saikhalem hithāda leimichinglu, kala mina khangachāna khu ngasāchingranu. Ojā Ungmahai nalila ramunga akha sāda, Mahaiwung, shim kapanla kala ram kapanla mahaimeiranu kajipa chi hāngngaiya. Unit kachivali ningkashi mili shitngaiya. Nathumna sākahai saikora appreciate sālāka, kala ithum sāvāluishitsa ngarumda, ithumli nathumna hāngkhangai leisālala, katharing maleilākla, thāda ithum chonnaoni akha sāda, nathumna hāngkhangai kala nathumwui sāngasakkhangai chila kashap eina tangda hāngmilu. Ithumwui khamong shomichingra, ithumwui office na, ithumna sākayāki kajina, ithumwui ot ngarutna, chieina ithum hi katharing maleilāksa, unit katonga kaji hi hāngngaiya. Ithum akhama shongzala mahaimeiserranu. Arui ishi shokhaoki kajiya team Achon Vero kala ashi team bingli ningshishihaiya. Ithum COVID wui situation kala ithumna chotra kahai, ngasheira kahai, ithum khokkha makasāwui kachot chila theilaga nathumna ngashim mikahai, ngami mikahai saikora hi yanglaga kachangkhat nathum khāngtheiya, nathum patience leilāka, nathumli Varena ngachonmilāka kaji chi ithum appreciation sāngaiya. Chieina pānglan sāki kaji hila ishina khangarānva maningthura kha thālala, ishi unit katongawui mathun eina nathumli ningshirāk haira kho, kala nathum zatvāki kajilila, nathumna sāmikahai thāda, nathumlila makhavāda ithumwui Vare china sokhami chi mirākranu kaji hi hāngkhangaina. Chieina Achon Vero kala ashi team nala sāpaiakha kashok nganingmi. Thāda aja athumli pāng rānnaomisa jina, hili makhuirāthura jihaira chieina, ishi team nala kapam mihaolu, ningshinaira aja team avuvuna thāda pāngsinmi, hipa hili pamhaosa. Thāda ithum katonga akhama hankhungli khipākhalila hapkakhano maleiranu, ithumli thanrākhami thāda thannungmiluiranu Varena. Ningshilāk hai. Malaishon leikashiya delegates bing, akhama hi khipākha thuihaoki machimilu, mazāphālala ngathor tongana phazākhuilaga zatmilu, iramwui zākaphālapai, mazākaphālapai, akhamala ithum ningyāng unglāk eina ram hiwui zākaphā zākashi chi katongana zākhuilaga thuimilu kaji hi nathumli hāngngaiya. Chieina khipānakhala mamalaimila hi phaningungmichinglu kaji hi hāngngaida lei. Khanao sāhaida tuikhur akha khanimangna mahāngkhuiki maringphāmara kaji vang khanganingna. Ningshiya, ringphāya kaji hi mahāngshok kachangkha i mapivārarmara chi. Achiva ngavengkong haithāhaira. Kachangkhat eina i hi phasā maringphāna kajina, achon thang eina. Kha, kateokha rai chithā, masili ot mangā zatkha kazāmeilui. Iramlila unglaga ringphāmeikahai thā kazālui, ringphāmeikahai thā kazālui, angthola na Napthing Khalongna, na Tangkhulphinna mara china kha arya kashai sangkhuilaga, aching yava i rai chaohai thāda phaninghaira. Tangkhul Shanao Longli iwui hi khikhala, atam chi kateo shirot chieina address masāthura ko chi vang kashi masāmilu, kaji hi hāngngaiya. Tangkhul Shanao Longli kathāda rāzanghaokhala chi teomeikha hāngngaiya. Tangkhul Shanao Longli 2016 li kapangkakāna. Term khani hi rākasā hi kapai ringkaphā maningmana. Apam mi ngasotnao kachungkhala theikhuida kachungkha ringphāya. Ina first ili kakapang thang hi kachangkhat ningchota. I kachungkha iwui pastor hili leida khalei Ojā Shangkhaninglila alila ngahānungpamma, shimkhurbinglila khararchan sāya, amei ngarālila katong khararchan hānga, chieina, aida yaruina phāra jiakha sālu kaji hi shimkhurnala hāngpamma, Ojānala. Ya, ithumwui seihā kasā ngahānkahaira. Seihā sāmida lei kaji hi ningkhalum chi mida ot mangā chi sākhavāna. Nathumna ili khayanglila theiserda leira. Iva nimsor kahai mina da kahāngli manguimara. Katongana theida khaleina. Chānhanla mamathāmana, ala nimsor eina kahāng chila masātheimada iwui khangachā. Hunkha ichāwui nature kaji chi mangacheipaimana. Hunkhava acham phāreklāk eina sāra da phārek yanga. Kathālala ichichāwui khangachā chi hāngkhana. sākharek thāda ya, chithāda onpammeida, iwui nature hi eina nathumlila, iwui colleagues binglila, kachungkha ning sāzi kahaila leisāra chiwui vang, nathum katongana pheomilu kaji hi hāngngaiya. Tangkhul Shanao Longli rāzangakha kachungkha tamkakhuila samphanga. Mirinwui kakhalat. Tamkakhui kaji hi katang mangavāmana kaji hi ina hāngngaiya. Ithum maraida ara khi tamkhuirakhala da phaninga, kha kachungkha mirinwui kakhalat, mirin hi khikhala kaji chi thangkha shok chungmeida thei, thangkha shok chungmeida theida kachungkha tamkhuiya. Nathumna ithum ngazanlāk sālala hithāda yaruili otram ngathāmi khavai atam samkaphang, samphang khangasakwui vang kachungkha ningshiya kaji hi rāzangda khalei unit saikora member, TSL member saikorali chi hāngngaiya. Kala iwui khavāt khangazan kachungkha leisālala, iwui wuklung, iwui ningyāng tongda full sacrifice sākahaina kaji hi nathumnala mamalaimilu kaji hi hāngngai. Chieina ithum achina khanaowa sāhaida akhala hāngngaiya, hili Khamlang, aja Khamlangna host sāda khalei hi, ada iwui sharukla kachungkha kazangna kaji hila hāngngaiya. Ishiwui zone wise eina sāda khalei chi, ishi South li ungta haoda. Atam chili teomeikha ithumwui rot khamarat khaleiwui vang eina, ishi South li kachipāli sāsikhala da machuk ung machukvā chieina maleisāmana. Active sāla rāzangda khalei chi unit tharā kateokha lāngdana rāda khalei chili khipāshili hāngsikhala chi ina kachungkha machuka. Chieina aish hiya iramna hānghai phāmeira kho da ila thāda suggest sāmanlaga hithāda rākashungna. 2020 li sāhaoki kajina, kha masāthuwa. Ili kakhane term rākakapang atamli, ina iwui matailāk eina Tangkhullila hailaga iwui South hi, thāda nathum katongna theida khaleina, Tangkhulwui alungli the youngest na. Paishonao kaji chi ishi South na ungtai. Chithāhaokida ishi South hili, iwui term kakhane hili, ishi South hili i mathālāk eina hokhuira kaji iwui kharin akha ngasai. Chiwui vang eina ishi Achon Vero ishi president li i samphang khaleo eina ali khararchan sāi. Iwui South hi ngazanlāk eina leidalei, active masārarmana kajiwui vang eina, ishi South li touring khavā hi, ishi South, secondly East hi vāphalungra kaji hi alila panglānna hānga. Chiwui vang eina ishi khareiya 2019 li ishi ara Leipan area, Lembakhul, chiwui Henganglok, Irong, chiwui area chi ithum vākahaina. Kakhane sāda ithum kashung nambashi iramwui eina kankatā vā hi zatra kaji hi plan katonga set sāhailaga ithumwui lockdown hi rāshungkahaina. Chiwui vang eina ithum hithāda lockdown nala kachungkha disturb sāhaokida ithum mazangrala thākahaina. Aja Khamlangli, South hili host kasā hi eina, aja ishi South wui mi kachungkha rāzangda leida, nathumna theira. Ai, makaona masāmana kha unit kachungkha rāzangda lei. Chieina ishi South binglila hāngngaiya, athang ithumna assembly kapam atamlila, ithum kha kateoteonao mang sāhaida, fund hina vāthaokida ithum ram katāli khung khavā hi ithumwui vang kachot kachungkha leiya. Kha thālala, ishi South wui mibing hili ina aja request sāngaiva, arui rārāda khalei hili, ithum mathāmeida active sāmeida zatkhavai kaji hi i chimang chi ishi South bingli hāngngaiya. Ningshiya nathumna ithumli hithāda Tangkhul Shanao Longli otram kaching sakta nathum katongali kathei samkaphang eina ngasoda kashi kaphā kachungkha tamkhui kahai hi iwui ringkaphāna kaji hi hānglaga hina khangachang sāhaoga. Thank you. Vote of thanks matāchaoranglaga ishiya achangva prize la yao, ningkashi pānglan la yaothaira. Kha sat khali mamimara, kashi khaleikha khani khuishok, kashi khaleikha akha yao, yao jilaga kazing thangkhavai sāluiki kajina ayāwui thāda. Chieina arui hi rimeithuida, achonthang rāthangwon eina haophoklaga, aja rāshungda ithumwui worship li laa thanmilaga ithumli lumlāk eina shanao mang haokida, shanao hi ithum laa sātheisera kathālala, choir master akha sāda kathānpa hi, hiva mayarnaona kathānpa hina kha lummei papamei iwui experience kasāli. Chieina ishi Khamlangwui choir master achonthang eina haophoklaga, aja rāshungda ithumli laa lumlaolāk eina lumlāk eina thanmira, chiwui ningkashi sāda TSL na leikashiwui pānglan kateonao phaningungkhavai, naoda phaningungngarokkhavai mingaiya. Ana apam hili leida leikhava, mangāshong kharālaga kharā khuimiranu. Kakhane ali pianist ali ngasolaga ithumwui laa kasāli laa kasāli mathāmei khangasaka music sangmilaga ithumli thanmi kahaiya pianist ani khanilila ningkashi sāda memento nao akha ripmingaiya. Pianist pa chi maleito. Okay, nana khuimihaolu ta. Khuimihaolu, malaihaora shim. Khayāshi ngayilāk kahaiya, arui ngazinwui valedictory wui chief guest, amei kharar, Mahaiwung Shanglai. Khamlang Church wui pastor, church wui kathānabing, khawui kathānabing, Shanao Longwui kathānabing, kala rāzangkahaiya unit kachiva, ningkashi, vote of thanks, ningkashi tui kaji chi wuklungli tarākha phaninga. Kha ina phaningda khalei katonga chi express sāpamsi kaji aja ithum kazingla thangrot haora. Chieina i thāda mano, mahāngkha maringphā phalungki kajibing chimang hānglaga thāda nothā kapaila, tarākha nothāhailaga i hāngkhuihaoga. Kala hi mahāngkhuikhala maringphāmara, hāngkhala katonga chi mahāngkhala mahāngpaikha maringphāmara da ila question tarākha sāya. Kha ina thāda teomeikha mahāngkha maringphā phalungmara jihaokida akha khani hi thāda hāngshok khangaina. Rimeithuida ithumwui program hi ungshung khangasaka, Kasākhava Varivarali kachungkha ningshiya. Zingham, zingyat, ayat unglāk eina, achonthangwui hapta chimanglila ithumva ning kharik sāda, marakhali kazing ro ung kaji thā, marakhali kazing shi ung thangkhava sikna. Tasaida ithum hi yo lam, Khamlangliva, ishi Khamlangli amasila panglāki kaji. Laga chili siphan zingrot hapkhano si kaji ithum kathānni khala chang kajiwui ning kakharik chi. Ningli, meeting hi ishiwui conference hi paidava, hikathāwui sheikakhut chang hi maleimisi chi phāra chang da machuklaga seihā masātheilala ningli phaningkhaung chi Varivarana ngahānkāmida aja ithumwui meeting hili sheikakhut khikha maleilākla kupsang ngasakhaira chivang rimeithuida i ring Kasākhavali ningshimingaiya. Kakhaneali, rāzangkahaiya unit kachiva program kayākha mathāda semlala, kala host na kayākha mathāda prepare sāsālala, nathumwui participation maleisi kajiva program, conference hi mapung kaphā conference mangasālākmara. China rāzangkahaiya unit kachivali iwui ningkashi hi mingaiya. Ajakumva unit ishi hi mai, zingkum khaniwui thili conference rākharung sāhaida kachika, kathākhala iwui theikakhuili reikasangla tarākha theiya. Ishi handicraft la ajakumva mathānada sāya. Khare kumwui chi compare sākha handicraft la mathānada sāya. Choreography jiakhava participants chungmei. Choreography li participate sākahai unit akhamangla mamathāmana kaji malei kajida. China ngashun langpungda yang yāvātālala thāda mayangpenlāk, mayangsanlāk kaji. Folk song la chithā papamei. China unit katongali ningkashi chi hāngngaiya. Kakathumali i hi amingva mapanluike. Program li sangkahai chief guest khani, speakers, special guest, invitees, exhort sāmikahaiyabing, announcer khani, secretaries khani, judges, nathum saikoralila kachungkha ningshiya. Ithumna kachiham chi mashoimilākla, marakhaliva ithum program semlaga masākapaiwui shoikahai ngavaiya. Chitharanli replace sāmilu kaji hi ithumwui miyurbing hi replacement hi masāmingaimada, phāsaklāk kajidala. Kha aja ishina program semkahai hiya, khipākhala program li sangkahaibing i masāpaithura, phasāli hapkhano haowa kaji maleilākla, rāzangmisera chivang kachungkha ningshiya. Mataimeithuida hāngkhangaiva tarākha lei, kha thālala ina thāda shortcut eina hānghaoke. Mataimeithuida ishi Khamlang, ishi host ramliva ningkashi chi kathāda hāngsikhala matheimana. Ithum Tangkhulnaowui khangachā akha leida. Meeting ringkashi ringkaphā, shakazāli vālaga ringkashi ringkaphā hi measure sākhavai khutlai akha lei jilei yang. Akhamor mangamathura, mangayamthura jiakha program chi kayākha mathāda sāsālala maringphāmana jihaoda, kashakazā maringphāthura, sākashai mapenthura jiakha ithum meeting maringphāmana jida, i zangda. Sāla penlāk eina haokaphok eina aja rāshungda shailāka. Nathum saikorala chithāda shailākda leira, penlāk eina shaida leira da shitsang chaowa. Rāzangkahai ithum saikorali meeting maringphāmana kaji chi mahāngngasakngaithuda, ishi Khamlangwui yaron ngalā, naoshinao, khararnao, preigaharna katonga zanglaga ngashun langpongda ngayālaga pi mathāda mapila sheba sāda khalei. Chiyākha chotda sāmilaga ithumli ringphākhavai, ithumli ningyāng ungkhavai da sheba ningsanglāk eina sāmilāk haira naramli. Mataimeida Varivarana somiranu, nathumwui phasā kachot chila Varivarana somida phasāla phākhameila samphangda kharing ngasāranu kaji ishi Khamlangwui ruichumnao katongali hāngngaiya. Akhapana, ithumwui longnao hi pheisā mazangkhava ot masāpaimana. Pheisā mazangkha ot masāpaimana jihaokida ishi hi donors list athang yaomiser haira unit kachivali. Tangkhul Shanao Longli leishi kachangkhat thāda leikashi mi kachungkha leisā papamlāka. Ishi hi mi chungdalila vākapo approach kasāla maningmana. Kathālala, teomeikha vākasā chila ishina darkar kasāli langmei, car da samphanga chivang eina donors bing china kashiva maleilākla mikahai chiwui vang. Athum hili mangarumrarsai chilala, Varivarana athumli mataimeida somi, mataimeida sokhami ngasāranu kaji hi ishi TSL wui seihā kasāna. Kala athang ishiwui president nala hāngpapam haira, ishiwui finance committee kapi kapam maphākhuila ashi hi, pheisā hi kali vāphāsi do, khipāwui shimli vāzangsi, khipāli knock vāsāsi khala kaji athum mapi mapamkhuila ungsemlaga, strategy ungsemlaga, routine semlaga athum paizatda khalei chi ithum theiya. Athumbinglila, athumna hiyākha sakta sāmilaga, Ot saikora hi athumna pheisā phākhuilaga khuiungkhami manga eina ungkashunglāka athumbinglila kachungkha ningkashi mingaiya. Chieina akhana, ara technology advance sālāk kahai atam sāhaokida media ithum khare khareli meeting pamlala, iwui theikakhuili achina khare kho, media li live streaming kasā chang live eina chihomilaga offline online thāda chihomilaga sāda khalei hi Tangkhul Shanao Longwui vangva achina kharena, khareliva ithum live streaming kachiho hi maleisāmana. Ara technology advance sāmamānluda ishi aya achon thang chi shimli pamda khalei kala ara ithumwui sotnao ayarli pamda khaleila zangkapai. Athumla chi yanglaga comment rāda khalei ithumli, nathum maringphā kachangkhat eina pamda leila mo chang da akhana hāngra hāngra da. Media person bingna ithumwui vang meeting hi, conference hi peichaoda otram ngathami kahai nathum saikorala ningshihaira kajila hāngngaiya. Ngaraikacha sound system singmi kahaiya nathumbingla kapi kapam maphākhuimana. Ishiva ayala huilāk eina kapina. Achila overtime na, kachangkhatva mayangnao kathāli vāvai sāsi kajiva, nashina use sāda khalei atam hiva overtime na, ishiva pung 8li close sāhaora, 7:30li da ngavāra da. Kha ithumli chila mangavāmilākla, ithum pamda leilakha eina tangda athumla ngaso pammida ithumli otram ngathamida khalei kachungkha ningshiya. Hāngkhangaiva kachungkha lei, kha thālala atamla huihaira, nathum saikorana khāngrā khami vang kachungkha ningshiya. China ningkashi tui chi china khangachang sāka, naomeithuida aja kathara team elect sākahai nashi team li, Miss Athing kala nawui team bingli mangā khavā kala khokkha sāda leishingaroklāk eina otram khangatha, ngatha kharuma term, tenure akha, team akha ngasālākranu kaji hi sokhami hi hāngchiphunlaga khangachang sāuka. Ningshira. Arui seihā sāmibingwui list chili Pharung Shanao Longwui chairperson li athang skip sāhaowa da hāngda lei, list pava sākahaina kha, pa katāli skip sākahai leira. Pharung Shanao Longwui chairperson ana hivak rāda rākhuimiranu. Pungla hui kachangkhat haira ko. Mapiluishika khikhala. Avangarābing hi akhamava ichāram unghaora. Kayāng ungshung khaleoda matui mamānlaga naongarāna herta kahai ot thongthang chi, manā mamānlaga, kharar mamānlaga shim zangshungki jina. Chieina maungluishika khikhala. Ningshihaira. Ithumwui program Varivarana ngasomida, haokaphok kala aja rāshungda thānrāmihaira. Aja ngazinwui program hili sharuk khuimi kahai saikora tungli Varivarawui sokhami ngasāranu. Ara ithum program hi ngachanglāk haoki jina. Flag dehoist hi ithum kayāngli shoklaga achonthang khangkā kahai flag hi chief guest na khuitāmiluihaora. Atam, chi atamli ichichā unit wui chairperson bingna kachichāwui flag chi, TSL wui flag khangtā mamānlaga ichā flag chila thāda khuitāmi mamānhaolu. Arui ithumna hiwui program, flag dehoist wui program hi kayāngli shoklaga khuikā khavai sāhaosa. Saikorali, ichichā ramkhungla ringphānaira, ringphānaiya, TSL wui program hi kajipa chi unghāngmiserlu. laga zingkum halangli hili ringphākhamei program, ajawui executive bing, ngalā khamathāmang, khamathā ajawui term hin tao by the way. Ajina mathākhamei program eina ngasoda ithum katonga samphangkhavai sāsei. Hello. Kachishat akha sāuke delegates bingli, nathumna Khamlang CYS wui Platinum Jubilee wui fundraise kasāli khangachon sāda calendar chi rākhuimiserlu, ningshilākra. Kachishat akha sāluiuke, delegates kachikathāna mikchanra shimānkahai leisākha announcing booth li collect rāsāmilu, mikchanra shimānkahai, spec shimānkahai leikha announcing booth li collect rāsāmilu, kala pung, Casio pung akhala leidalei, chila collect rāsāmilu, laga torch light, silver color kateopashi akhala tātunghai leiye, chila akhavāvāna collect rāsāmilu. Flag chi khipāli? Arui ithumna flag hi khangthak vai sāhaosa, chieina ishiwui khayāshi kapaiya chief guest na flag hi khangthā mihaoranu, flag hi khangthā manda leilaga ithumna closing song sāda theme song chi, verse 1 and chorus hi ithumna sāngarumsa. Kala khangachangwui seihā hina ishiwui advisor, TSL wui advisor na sāmira. Okathuina mathei, mathei kasā ram, yirkhamayeiya Tangkhul luiram. Tangkhul luiram. Ngahong thingphei khayang. Ngahong thingphei khayang. Shirui lili wanpam. Shirui lili wanpam. Okathui kuimarei nali chānsai. Vareli ningshi, Vareli ningshida solu. Ningshi, ningshida solu. Nawui khalalei ningyāng tongda. Tangkhul shanao yarnao lungsānda katinglu, Jishuwui ming tekmateiranu. Four. William Pettigrew, paokaphā khuirai, kathi mangachi kachotla phung. Manglārinwui kachot, Vare wungram semkai, avāram peida kahor vāshung. Vareli ningshi, ningshida solu, nawui khalalei ningyāng tongda. Tangkhul shanao yarnao lungsānda katinglu, Jishuwui ming tekmateiranu. Halangwui chairperson apam hili leida leiakha shokmilu. Yo, malei chimai de. Halangwui chairperson, Halang. Seihā sāsei. Pangshap sāshapna pemtingkahai ithumli kasā Akhava Varivara, nawui lumashan khami chiva matakhak kahaina. Ithumwui shitsang khangazanwui vang eina apong kachungkhali ithumna tharinda ngacheesai. Kha Varivara nana thānmihaoda, ot mangā saikora tacham taram eina kupkasang samphangda, o kayākha ningkashi ringkaphā, Proho naming tekmateimiranu. Nawui khayuiya philan hi ithumna khangkāda hiwui azingli nana ngasokhami mang eina ot mangā saikora khuihaira kho, Varivara ningshi kachangkhat haira kho. Kathara team li Proho nana mataimida somilu. Khayui philan hi arui khangkatai eina ngasoda, ara nana lumashanmida, zingkum hi phungvāmi mamanda next week General Conference, Halang Shanao Long, Halang khuli vākhangkāluishitra. Ithum saikorali chikathā kaphā atam chi Proho nana khuirāmiluishitlu da seihā sāda kona. Khararkha matheng Avā Varivara, kachot kachāng kachungkha phungda phungmi kahaiya Khamlang Khu Church, Women, Shanao Long, Youth bing, Student bing, saikorali nawui makhavāta sokhami chi atam kachida tāshungmilu. Varivara akhama zimiksho ara ithumna ot mangā saikora ngachanghaoda, Kaja ramli mai ngarungda zatra Varivara katā khanai Prohona thānmida. Tacham taram eina kaja shimli phei ungkarsangda. Saikora Khrista naming tekmateikhavai ngasāsangmilu da saikora vang ithumli tangkhamiya Proho chi Khrista ming singda seihā sāda pone. Khrista nawui ming china mashimān tekmateikhavai sāchingranu. Amen. Hello. ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ ꯅꯪ ꯃꯨꯊꯠꯂꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕ? ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥ ꯑꯃ ꯃꯨꯊꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫